Кыздар, малайдар. Сәлам, Мурадым, кыздар. Сәлам. Һез нимә төшерәһегез бунда бергәләшеп? Бына мин өй, гараж, мунса эшләнем. Бына минең машина. Mana mineka aтай, әсәй, кояш яртырта бигерәк тәрәһәт. Минең сәскәләр, алар ерде ямлай. Эй, ошолар, үзләре бигрәк оста гыналар. Ә мин һезгә бер алып килдем. Килегез әле күрһәтәйем. Асия апай, сәлмәт. Акбур ашагайны. Эсе ауыртмас микән? Эсем авыртмай динем бит. Ана Анжела. Шунан тәмлеме? Юк, миңа ошаманы. Ә Акбур ысынлап та эстә авырттырмай. Ә һез беләһегезме? Кайсы бер таштарда хатта ашап та була икән. Кеше таш ашаймы? Ушы кызар аптыратты инде бүген. Бына карагыз әле, мин һезгә нимә алып килдем. Нимә дип уйлыйсыз? Кербисме ул? Тәмләп карагыз әле. Тәмле. Әсе, тәмле. Шунан аңланыгызмы? Әйе. Нимә? Тоз. Әйе, был таш тоз. Икенче һүздәр белән әйткәндә, аш тозы. Тозһыз кеше бер көн дә яшәй алмай. Сөнки без уны көн дә ашарга пешергәндә ризыгыбызга кушабыз. Ә тагыла тозны медицинада бик киң кулланалар. Бына тын юлдары авырганда тоздан да яхшырагы юк. Шуның өчен дә тоз шахталары төзегәннәр. Кешеләр тозлы гына түгел, ә калган таштарды ла ризык итеп ашарга өйрәнгәннәр. Мәсәлән, май ташты, бына ул бармак белән алһаң, ошолай әвылып кына тора. Бұл бит бәпістер үсінігін несі күн ашайдар? Әйе, бәпістер өсөн Сәлимә барһында белеп тора. Ә тагыла был ташты кәфиткә лә кушып ебәрәләр икән. Onun кальция бар, һиятка файдалы. Эй, шу Сәлимәне. Күп яшәгән белмәс, ә күп китап укыган белер, тиветкен минең өләсәем. Вот, афарин. Алтын да ташмы? Металл ул таш түгел. Без яшәгән Башкортстан асыл таштарга, хазиналарга бик бай ер. Әйдәгез, мин һезне бер урынга алып барам. Унда инде безнең ер асты байлыктарының бөтәһе лә күрһәтелгән. Киттек? Әйдә! Һаумыһығыҙ! Беҙҙең тирмәлә республикабыҙҙың ер аҫты ҡаҙылма байлыҡтары, минералдары күрһәтелгән. Бында ҡуйылған таштарҙың күбеһе Урал аръяғында табылған. Тотоп ҡарарға яраймы? Ярай, бына был ташты бигәү, көпләү өсөн ҡулланалар. Ә бына был йәшмә ташының төрҙәре. Шыма. Был да яшмәме? Эйе, был ташта йәшмә. Бына миңә шуныһы оҡшай. Бына ҡарағыҙ әле, йәшмә йәшел төҫтә генә булмай икән. Ҡыҙыл йәшмә лә бар, көрән, ҡара, аҡ. Ниндәй генә төҫтәре юҡ. Ҡарағыҙ әле. Ниндәй генә һүрәттәр төшөрөлмәгән. Йәшмәне биҙәү эштәрендә киң ҡулланалар. Ошо һүрәт тә йәшмәнән эшләнгән. Ҡалай ҡыҙыҡ. Таштан эшләгән картина күргәнегеҙ бар инеме? Юҡ. Кальцит өҫтөндәге амфибол, целестин, ул шахтауда табылған. Аметист таштары. Аманыһы ҙуры.
Быныһы тау гәлсәре. Агат. Бына был нефть. Ә бына кабырсактардан калган эҙҙәр. Бынан миллион йылдар элек Башҡортостан ере урынында диңгеҙ яйрап ятҡан. Баҡыр колчеданы бына шундай була. Ел бына ошондай ҡиәфәттә осрай икән. Ҡарағыҙ әле. Уны ер аҫтынан бына ошолай сығаралар. Был баҡыр рудаһы. Ваҡыт үтеү менән ул зәңгәр һыу төҫкә ингән һәм ул азурит тип йөрөтөлә. Шунан күк төҫкә, уныһын иһә лазурит тиҙәр. Ә инде йәшел төҫкә ингәс, уны малахит тип йөрөтә башлайҙар. Унда алтын да бар. Алтын. Әсәйҙең шулалҡалары бар. Эйе, алтын шул, ысын алтын. Беҙҙең тәбиғәтебеҙ шундай матур, бай икән. Ә бына был гипсты боронғо диңгеҙ һыуҙары йыуған. Был саф гипс. Уны ҡарлуға сыйаһы тип йөрөтәләр. Ә бына был төрҙәрендә баҡыр бар. Шуға ла ул ҡыҙғылт төҫтә. Гипстан рауза күргәнегеҙ бармы? Ысынлап та сәскәгә оҡшаған, эйеме? Әйе. Оҡшаған. Ә был терпәгә оҡшаған. Эйе, терпәгә оҡшап тора. Туда. Ә был ниндәй таш, ул шундай ҙур ысынлап та? Быныһы ла йәшмә. Аҡтары кварц. Учалы районынан. Шыма ғына. Ә был ниндәй тамға? Бына кескәйҙәр ҡарағыҙ әле, бына ошо тирмәлә 7 таш урынлаштырылған. Һәр береһенә башҡорт ырыуҙарының тамғалары һуғылған. 7 һаны беҙҙең халыҡта изге һан. Был ниндәй матур өҫтәл. Ысынлап та, өҫтәл ҙурлыҡ шул. Флюорит тигән таш был. Уны төрлө оптик приборҙар, фотоаппарат, бинокль яһағанда ҡулланалар. Уны ҡайҙан тапҡандар икән? Белорет районы Ишле ауылы эргәһендә табылған. Ә был нимәкәйҙәр? Ә был коралдар. Уларда боронғо үҫемлектәрҙең, төрлө ҡабырсаҡтарҙың эҙе ҡалған. Ә быныһы тимер рудаһы. Охра буяуы шунан барлыҡҡа килә. Боронғо кешеләр охра менән мәмерйәләргә һүрәттәр төшөргән. Ә һарыһы тут. Охранан хәҙерге заманда ла буяуҙар яһайҙар. Бына ҡарағыҙ әле, бына был беҙҙең яҡтарҙа борон йәшәгән мөгөҙ танауҙың умыртҡа һөйәгенең бер өлөшө. Ә бына был мамонт балаһының теше. Был баҙмы? Тау гәлсәре була ул. Был кристалды 1944 йылда Илайыр районында тапҡандар. Шунан һеҙгә оҡшанымы? Оҡшаны, әйе. Мин бер ҡасан да ундай ҙур концертласын тотҡаным юҡ ине. Ә мин белмәнем беҙҙә мөгөҙ танау йәшәгәнен белмәнем. Ә тағы ла бында диңгеҙ булған икән. Уралҡайҙың аҫты алтын, өҫтө шиғыр, үҙе нур тип юҡҡа ғына әйтмәгән шағирыбыҙ Шәйхзада Бабичта. Урман күлдәргә, йәнлектәргә, тағы ла ер аҫты байлыҡтарына бик бай беҙ йәшәгән төйәк. Ә тағы ла бында илһөйәр, эшһөйәр кешеләр йәшәй. Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ!
Тәмле төштәр күрегез, кызлар, малайҙар.